Hĩndĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũnyitĩrĩra ikundi cia atumia thukuru-inĩ wa Shamahoho kaunti-inĩ ya Vihiga, nĩkuo spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na minista mũnene Musalia Mudavadi moete mweke kũhunjia ndũmĩrĩri ya ũrũmwe kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa rũgũrũ wa bũrũri. Mambo ya umoja wa region hii ili tuweze kuheshimika na kuungana na region zingine kujenga umoja wa nchi yetu. Hiyo tunaunga mkono. Rĩrĩ ũteti wa 2027 ũcacĩte bũrũri-inĩ, atongoria aya makĩra rũrĩrĩ rwa Abaruya gwĩthema na ũteti ũngĩmagayũkania kuona itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Na tunajua katika safari ya kisiasa, hata ukiwa mwerefu namna gani, kama huna network na wananchi utaangukia patupu. Na sisi tunataka network yetu na nyinyi kila wakati iwe at high performance. Ndio tunakuja hapa leo kusema kama region, jamii zinazokaa hapa lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tusungumuze lugha moja ya kisiasa, ya kimaendeleo. Hatuko kwa biashara ya kuleta uongo kwa watu wetu. Kwa hivyo mtusikize vizuri sana sana sana. Mimi ni mwanasiasa wa muda mrefu. Na wakati nilisema tunaungana na William Samoei Ruto, tafadhali muniangalie vizuri. Hamwe na ũguo nĩ mateteire thirikari ya Kenya Kwanza, makĩra mũingĩ ndũgathikĩrĩria ndeto itarĩ na mĩthingi iria irathambio nĩ arĩa marahũra thirikari amu wĩra ũrĩa marutĩte nĩ wĩyonanĩtie. Jukumu letu ni kuenda mbele na tuachane na uongo. Sisi tunafanya kazi ndio. Tuko half time sasa. 2.5 years to go. Tutakuwa hapa na uchaguzi katika Kenya hii. And I want to tell you, Kenya will always have elections. Wamepiga kelele, sasa Kenya katika bara la Afrika kwa mataifa 55. Uchumi wa Kenya umepiga hatua, ni number 6 katika bara la Afrika. Kwa hivyo wananchi tunawaomba wale ambao wanakuja na porojo isiyoeleweka muwakemee. Tuangalie kule tunaenda kwa sababu tunajua kule tunatoka. Agitetera mũbango wa ũrigiti wa SHA, Wetangula orĩtie mũingĩ wa gũkũ Vihiga kwĩyandĩkithia nĩguo kũgunĩka naguo, akiuga mathĩna manini marĩa makoretwo kuo nĩ mararũmbũyanio namo nĩguo gũtigĩrĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kũbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.